Dalam posisi bagini. Nyanda, jarang mo kumara tong dua. Kong dia mo lia ngana bapolo pa kita. Nyanda apa-apa dang. Astaga, jangan, Beb. Sebenarnya tadi kita janjian itu jam 4. Tapi tahu kan cewek kalau misalnya dia mandi, dia, ya, itu lama banget kan. Jadi ya gitulah, akhirnya jadi jam begini, guys. Cuman ya harus diminimalisir sih. Ini kalau misalnya hari Minggu, hari Minggu itu di daerah kawasan itu banyak sekali orang yang apa, yang melakukan aktivitas olahraga. Ini di sini juga ada banyak yang mancing, guys. Karena Manado itu kan kotanya di pinggir pantai. Kota pas di pinggir pantai, guys. Jadi ya gitu deh. Wow, tiga. Na, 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 na. Gitu deh. Anjir, ada pacarnya, cuy. Ini ceweknya. Halo. Bacerita dang. Bacerita. Iyo, pake. Pake, nak pake masker? Pake apa? Sudah jo, sudah jo. Sudah jo, no. Supaya nak tau apa. Ngana baroko. Mengapa itu bagus sekali, nak sama laeng-laeng. Apa? Ngana pe cowok, bacerita situ jo. Nanda, dia bae-bae sekali. Iyo. Terus, dapa dengar? Terus, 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 terus. Begini. Dapa dengar? Dapa. Ah, gitu tuh. Oh, mantap. Cerita bagini supaya nak siksa. Torang putar-putar bagini jo. Toh. Mar. Iyo, putar-putar terserah jo. Ya, bacerita toh. Aduh, wai. Kakak musti tahang, eh. Iya, ada, ada. Oh my God. Dah, ya. Babilang dulu, dang. Depe kamera di mana? Napa, dang? Oh, iyo. Babilang jo, dang. Neh, babilang dulu. Bilang apa? Belum apa-apa. Dadah. Ngana papa itu sportif sekali, sumpah. Aduh, bebe sekali dia. Nggak seperti orang lain, dang. Nah, bebe sekali dia. Jadi kita jemput pa ngana memang di saat yang tepat. Bukan di saat yang tepat sih, di saat yang ada yang apa itu, walau sumpah orang lain kan. Ih, iyo, dia begitu. Orang lain kan pasti kan bapikir, cowok mana toh, musti. Mar dari pertama, dari awal-awal kok itu su babilang pa dia. Oh, iya. Deng dia kase, ta bilang, "Ih, salah-salah ta musti nae ta pe follower." Asik. Kita lihat TikTok main terus, kang. Iyo. Kak pe TikTok yang motovlog lumayan loh depe views. Kita heran. Mar ngomong-ngomong, torang kenalan dulu deng sapa sekarang torang ini? Apa? Deng sapa? Nama sapa? Iyo. Nama memang Star atau? Starsi. Starsi. Starsi, tong. Heeh. Ada yang panggil Star, ada yang panggil Aci. Oh, Aci karena kecil mungkin kan? Apa? Aci, da pangge Aci karena mungkin kecil tapi gede. Iya. Singkatan kok itu Starsi itu Aci. Oh. Tapi kecil-kecil kok gede. Hah? Kecil-kecil apa? Kecil-kecil kok gede. Ah, cukur rumbeng. Apa dang? Hah? Tuh musti bagitu, so dari pa mama bagitu. Oh, memang. Umur berapa sekarang? 23, tua. Oh, 23. Belum nikah? Eh, belum nih, belum kaweng. Eh, nikah kote. Belum dong, belum kaweng. Eh, kaweng sudah sto. Kaweng sudah, nikah belum. Oh, kaweng sudah, nikah belum. Oh. Pa itu orang Manado jo? Iyo. Aduh, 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 macet lagi. Tapi kok bisa airbag gede? Kakak se kuat nih kok depe ini. Depe suara? Plang skali? Iyo. Pade plang skali atau? Iyo. Oh, tu ganti berhenti di situ, se nae depe volume. Mungkin depe volume sto yang takurung. Kalau kakak bercerita, kecil sekali. Kecil sekali? Oh, lebih suka kecil atau besar? Besar. Besar gimana? Besar dong. Besar gimana? Cukur, Beng. Ih, mar kita, hah? Ih, mar ngana batamang deng apa? Sapa ini? Sapa? Sapa kote? Mariana. Iya. Oh, batamang deng Mariana. Cici dia. Dia kan baru pulang, toh? Apa? Dia kan baru pulang. Iyo. Iya, sama-sama budo, budo skali dia, kang. Iyo, budo, dia lebih budo, budo jauh mo deng kita. Tu hari dia baku janji mo biking konten le deng dia, cuman ya nda tau bagimana sto. Woi, aduh. Kita baru abis baku bawa deng dia, dang. Iyo, tra lia sih di story. Tra lia, ih, ada deng apa dia, ada deng apa, sapa? Deng Mariana. Aduh, dia kalau mo bacerita, mo bavlog, aduh, mo viral depe cerita hayalan tinggi. Hayalan tinggi maksudnya? Tunggu, se nae volume dulu. Oh Tuhan, kiapa kong so gugup? Kita yang gugup, sumpah. Oh my God. Oh my God, guys. Coba dengar sekali. Apa? Duh, masih keras. Duh. Kiapa keras? Tu apa? Keras, tu airbag. Oh, ta kira keras tu di bawah. So gila, eh. Tu mulu. Cut, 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 cut. Cut, ngana ini. Se abis itu roko. Iyo. Supaya cerita asik. Asli mana emang, Beb? Asli Manado. Manado. Terus kelar sekolah langsung. Ada sempat kuliah. Mar ambe cuti, kong so talalu lama, jadi nda terus, no. Jadi lebe bae kerja aja. Iya sih, betul. Itu juga sih. Nda suka nikah. Belum suka nikah, nikah muda. Kan cewek-cewek sekarang kan lebih mau. Belum ada yang cocok tuh, belum ada. Yang paitua sekarang kan masa belum ada yang cocok? Bagaimana nih? Iya, kan masih kumpul-kumpul doi. Mau menikah. Iya sih, betul juga sih. Mar cuman kalau so ada, ya sudah. Oh my God, Beb. Mana? Hah? Depe kamera di muka pa kakak toh? Oh. Nda apa-apa toh? Nda apa-apa. Ih, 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 belok sini, kang. Dan tinggal di mana, so? Kairagi. Wih, jauh dang kamari. Iyo, no. Oh, jauh sekali. So berapa lama tuh, nak? Berapa lama apa tunangan? 8 bulan. Ih, so lama, kang. So boleh sih itu. Aduh. Kiapa kok bukan Cuma kok baku percaya kok tong dua tuh. Iya sih, bagus sih begitu. Karena pacaran kan kalau torang saling percaya kan asik toh. Iyo, deng jarang baku marah kwa. Ngoni dua? Ih, deng kita tadi sebenarnya kita nda enak loh. Kita mau ajak bikin Jarang baku marah tong dua. Ajak bikin konten. Terus apa? Dalam posisi begini. Nyanda, jarang baku marah tong dua. Kong dia mo lia ngana papolo pa kita. Nyanda apa-apa dang. Astaga, jangan, Beb. Kita tako, sumpah. Nyanda, ya ilah, eh. Hah? Nyanda. Kita tako semua, eh. Sebelum tong dua bikin konten, ta so bilang pa dia. Jadi, guys, di sini torang ini mo bagini, bagini, bagini. Oh, nga so bilang? Iyo. Oh. Deng kita so se tunjung kakak pe konten di YouTube. TikTok. Oh, iya, nda apa-apa. Di TikTok. Cuma kita siksa lu, sumpah. Kita setiap kali bikin konten begini, kita yang tersiksa. Gara-gara dia pe maitua, kan? Iya, orang pe paitua nda mungkin kan kita mo ganggu juga, kan? Kerja di mana sekarang? Kerja di mana? Kita desainer. Di mana itu? Oh, desainer salon. Berapa lama? Soalnya masih di bridal sih kita, cuma kita ada minta ambe istirahat dulu toh, nanti soalnya ada orang baru dang da maso, ta bilang, "Mo batukar jo dulu." Oh. Soalnya yang punya desainer itu ta pe papa pe ade toh. Oh, de pe papa pe ade yang punya desainer. Ta pe papa pe ade. Oh, kong de kerja situ sekarang? Sekarang masih da lowong sih kita. Oh, sekarang di mana dang? Cuma babantu-babantu jo no, pa mama, pa papa. Papa kan ada kantor di rumah. Oh, bagus lah. Kantor paving dang, hollow brick. Oh, iyo. Ih, bagus skali itu loh. Karena kan banyak orang kan pake sekarang yang begitu-begitu. Iyo. Oh. Begitu. Kong dek yang sekarang apa? Apa? Kong kiapa kita lia sekarang? Sekarang Apa? Kita kira dek kerja di, misalnya di kafe begitu, kayak Oh, nda. Bicara begitu kan. Yang penting nda sebutkan yang oknumnya siapa kan. Iyo, nda bisa. Nah, jangan, jangan. Karena itu kan Privacy. Private juga. Itu biasanya kalau orang pesan itu biasanya berapa, Dek, untuk budget? Budget kalau cuman karaoke Batamang atau minum, paling dorang kasih 500, 1 juta. Kalau begini kan, Dek sendiri kan, Dek pernah nda dapat tawar? Dek sendiri maksudnya. Pernah banyak kali. Kong? Cuman Pernah nda? Soalnya nda berani kita so banasar pa ta pe paitua to. Iyo, janganlah. Jadi guys, jangan lupa like, share, dan subscribe. Jangan lupa juga follow Instagramnya ini. Siapa kote, Beb? Nama? Aci. Aci, deng jangan lupa juga depe TikTok. Nanti kita mau upload di TikTok lagi ini video. So lebe malam, takutnya terjadi hal yang tidak-tidak. Nanti kita lanjut besok. Eh, besok, nanti next time juga kan. Next time torang lanjut, baru cari waktu yang tepat. Cari waktu yang tepat, kong torang biking konten ulang. Mar jangan.